Dagom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Naga City General Hospital may license to operate na hali sa Department of Health. Good Governance Plus tinawan doon sa State of the City Report ni Naga City Mayor Nelson Legacion. No ID, no entry policy ipinasunod sa Camarines Sur National High School Annex ngunya na Christmas party. Tricycle driver arestado sa pagpabakal in illegal na droga sa Naga. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Bantay sarado kan mga security guard ang duwang gate kan Camarines Sur National High School Annex sa Barangay Liboton, Siyudad ning Naga, huli kan pagpurbar na maglaog kan mga outsider o bako man estudyante kan eskwelahan na ang iba may darasubot armas. Aram unta man ang kumpletong detalye sa report ni Antoinette Eduardo. Magayon na bado, may bitbit na mga kakanon asin may maugmangirit ang mga estudyante na naglalaog sa Camarines Sur National High School Liboton Campus. Hulitangon yan ang sa indang Christmas party. Alagad, bago ka makalaog asin makipag-ugma sa kapwa estudyante, dapat may sulot o may maipahiling kang school ID sa mga gwardiya asin school personnel na nakabantay sa duwang gate kan eskwelahan. Susog sa security guard na si Manuel Huelva, may mga bakong estudyante kan Kamhay Annex ang nakalaog na may bitbit na labelyesa na pwedeng maging huma sa seguridad kan mga estudyante. Nagihigpit kita por medyo ta pigiiwasan ta na magkaigong aksidente di sa laog na kagibukan mga tagaluwas. Ang pigpoprotektaran mi kaya si seguridad kan mga aki. So yan sir, may mga nakuapo-apong day dapat dinadara ka mga estudyante. Ana ko ami labelyesa. Yung man lang yan, yung pa man lang yan. So si mga outsider po day po sila lang yan. Dahil dapat makalaog ang mga outsider, tapos puprotektaran mi nga ni. So mga aki, kung ano mangyari dyan, sa mo yung mangyarmadan tuloy yan. So kay Puan po may ID ang mga estudyante? Dapat po, no ID, no entry. Dawa araming estudyante na nga ni, pagdisiplina. Oh, dapat mapuon yan sa harong, asin sa, para ko sige sa eskwelahan. Kung ano obligasyon ninda, gibuhon ninda. Yan po yan. Kaya kung mayong ID, pinapauruli mi. Kung dahil man, picturean na sana. Takong harayo ang hinalian, picturean so ID, pahiling na sana. Naghagad man in despensa ang security officer sa mga magurang na dai na palaogan sa indang mga aki hulikan kawaran in school ID. Ginigibo subot ninda ini bilang parte kan pagtaonin proteksyon sa mga kaakian. Sa mga estudyante, saka sa mga magurang, pasensya na po kamo. Tawi mga magurang pong naanggot, yun na nga niyan, mayong ID so aki ninda, dahil may pinapalaog. Ang sa mga objeto po kaya, susuguridad kan mga aki. Kung nagkaagibo man kami nin sala, naghagad kami dispensa. Dahil naman lang yun sa pagprotekta sa mga aki nindo. Yun lang po. An mga estudyante na mayong ID ang pinagdara sa guidance counselor kan eskwelahan para tawanin magkakanigong paliwanag. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, saro na naman subot estudyante kan nasabing eskwelahan ang nakumpiskaran kan suudma nin pinaalang na dahonin marijuana. Inina ang panduwang pagkakataon na may nakukumpiskar ang mga guwardya nin pinaalang na dahonin marijuana hali sa mga estudyante. Nainot ng pinaghagad ni Principal Sulpicio Alferez ang tabang asin kooperasyon kan mga magurang sa pagmonitor kang sa indang mga kaakian mandang daiman nagpapabaya ang eskwelahan sa pagtaoning seguridad sa mga estudyante. Padagos sa mga bareta, ginibo na kasuudma ang blessing asin inauguration kang Naga City General Hospital na inatinderan kan gabos na city officials. Sa pangingenot ni Naga City Mayor Nelson Legacion, mantang presente man ang mga barangay captain kan syudad ni Naga. Kinumpirmar man ni City Administrator Elmer Valdemoro na may license to operate na ang Naga City General Hospital. Mientras tanto, sa pagpuon kang Naga City General Hospital, ipapasunod man subuot ang referral system kung sa inday pwedeng direktang darahon sa Naga City Hospital ang sarong pasyente na daimo na nag-agi sa mga primary healthcare hospital kan syudad ni Naga na haraniman sa mga barangay.
Ini para maiwasan subutan pagdakol kan pasyente sa Naga City General Hospital. So ini po sarong programa na decentralization of healthcare services po yan. So by this creating of this facility, may improve ta po ang referral system. So para dahil nagkakaigwang congestion sa hospital. So ito lang pwedeng daraon sa hospital for admission, iyon po ang madadara sa to sa hospital sa Balatas. So itong pwede sa mga health centers, doon naman na po iti-treat yan. So i-improve ta po ang referral system na dahil siya pwedeng magdiretso directly without the referral. Ini po ang programa kang DOH na referral system na sa ibang lugar po in place na ayan. Sa kasumpay na bareta, sa pagtapos kan blessing and inauguration kang Naga City General Hospital, pinaggibuman ang State of the City report ni Mayor Nelson Ligacion. Apwera kan pagsaro-saro sa mga nahaman na proyekto asin mga planong panghamanon sa mga masunod na taon. Pinagtawan doon kan alkalde ang mapadapit sa Good Governance Plus na iyuman ang sa iyang pinagpapadago sa iyang administrasyon. Redefining good governance, emphasizing results and performance. That is the gist of the State of the City report. Transparency, pagiging silag kan padalagan kan gobyerno, accountability, igwang paninimbagan sa mga namamanuan, predictability, pagkakaigwanin malinaw asin establing mga polisiya asin susundon asin ang pang-apat, participation or people participation. Sa pagbabalik kang news break, tricycle driver arestado sa pagpabakal subuot nin illegal na droga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, presyo kan prutas dai pa naglalangkaw ngunya napapaabuton ang Christmas season. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Ngunya napapaabutan ng Christmas season, saro sa day mahali sa mga pinaghahanda kan pamilya sa pagsilebrar kan Pasko, iyuan man lain-lain na klase nin prutas. Sigon kay Malain Mayaw asin Melody Llanes, parehong may sadiri nin fruit stand sa ibaba kan Naga City People's Mall, diit pasubot ang mga parabakal ngunyan, asin madakol ini pagharanin na ang Kapaskuhan, asin bagong taon. Ngayon yung bintahan natin sa prutas, medyo mahal pa rin din. So siguro pagpasok ng 20, bababa na rin din naman ng mga 13 fruits natin ngayon. So yung kasi ang kailangan ng mga ng mga tao. So bigla hindi pa gaano sila namimili kasi nga mataas pa po siya. So hopefully ngayon pagpasok ng Pasko na po bababa na daw po. By starting mga 20, sunod si dire-diretso na po yan. Sa ngayon kasi busy pa yung mga estudyante sa mga giveaway tsaka yung mga party-party. Kaya medyo mabenta ngayon yung mga pang-give, mga regalo sa amin. Medyo tama lang ang puntahan pa. Sa ngunyan, dai pa man nagtataas ang presyo kan mga prutas asin dai pa sigurado kung inimalangkaw sa papaabuton na Pasko. Yung presyoan din ng nabili namin, hindi naman po kami tumataas ng kasi sa hirap ng ngayon, tataas ka pa. Sino nabibili sa amin yan? Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, paghiro kan presyo kan karne sa Naga City People's Mall ngunya na holiday season saruman sa pinagbabantayan. Nagbabalik sa iyong report si Christine Reyes. 290 sa samsama, 230 sa pata, asin 260 sa ribs ang presyuhan ngunyan kan mga karne sa market. Susog sa tinderang si Maria Teresa Alaysa na ang presyo kong karne mayo pang kasiguraduhan kung inimalangkaw o dating presyo sana. Depende kaya sa supply, sa kuring baga ngunyan, medyo po baga nagwawara-wara na naman. Igwa man nagbibenta ng mga karne sa luwas kan Naga City People's Mall na iyong rason kang pagluyak ang bentahan sa tindahan ni Nanay Teresa. Saro sa ng urig sa indang binubuno na kaipuhan maubos sa laog din sarong aldaw. Sa ngunyan, saro-saro lang. Dahil kami nakakabunong 2-3 dahil po. Saro lang talaga. Kaipuhan mapaubos mo. Sa kaipuhan, magayon, ang perwin ba? Kadakol po. Iyan po ang kalaban. Saka lalo pa ang kuyan imported. Tayong pinakabarato. Naglalao man sinda na paglaog kang Pasko asin bagong taon, magiging magayon ang barakalan ng karning urig para maging merry ang siindang Christmas. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa police report, pasado alas 6 nin banggi kasudma kan arestohon kan mga operatiba hali sa police station number 6. Ang 38 anyos na tricycle driver na residente kan barangay Kararayan, Syudad ni Naga, matapos mabakalan subot nin shabu sa kantidad na 12,000 pesos. Kan magkondusir subot nin body search ang mga otoridad, nakarecover pa nin sarong plastic sachet nin pinagtutubod ang illegal na droga sa sospek. Aabuton sa 10 gramo nin pinagtutubod ang shabu na nagkakantidad 68,000 pesos ang narecover sa nasabing sospek. Nangunyan yaon sa kustodiya kan police station number 6. Sa iba pang police report, 200,000 pesos ang piyansang pinagrekomendar kan korte para sa kasong frustrated murder na pinag-aatubang kan tattoo artist na si alias Christian kan Zone 6 Panganiban Drive, Barangay Concepcion Pequeña, Syudad ning Naga. June 17, 2019, ang warrant of arrest para sa suspect na inaresto kan sumagong amay na pagkaaga mientras nayaon sa sarong resort sa Barangay Palestina, Pili, Camarines Sur. Nasa police station number 2 niya na nakakustudiya na ang suspect. Sa iba pang bareta, Naga College Foundation triathletes nagbale sa 2023 Highland Triathlon sa syudad ni Naga. Ang detalye sa report ni campus correspondent Ja Maika Angeles.
Aabuton sa 200 ang nag-iba halip pa sa Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Tabaco asin iba pang lugar ang nagpartisipar sa Highland Triathlon 2023 na pinagibo sa Metro Naga Sports Complex. May 12 taon ang pinagigibo ang triathlon sa siyudad ni Naga bilang sarong premier event. Nag-eedad 15 anyos sa 50 anyos ang nagpartisipar sa triathlon ngunya na taon. Kabali digdi ang triathletes hali sa Naga College Foundation. Para kay Mark Novaliasca, estudyante asin miyembro kan NCF Tri-Team, nerbiyos subuot ang sayang namatien alagad nakalaog pananggad siya sa top 10 sa age category. Mantang happy and proud, yan man ang naging simbag ni John Carlo Bufete saro pa sa miyembro kan NCF Tri-Team asin pinagbistong first place sa indang age category. Actually, matagal na talaga ako nagta-triathlon. Pero it's my pride to represent NCF Triathlon. Kinabahan ako kasi 2 weeks before the game, saka lang ako in-entry ni Serving. Sabi ko na pressure ako kasi matagal na rin ako nag-stop sa triathlon. More on running ako. Tapos sabi ko, sige, push ko. Ngayon nga, nahirapan ako pero kinaya naman. Kahit papano, nakapasok pa rin ako sa top 10 ng age category ko. Happy po dahil na-enjoy ko po yung laro. Para proud po akong i-represent ang NCF. Sigun man kay Sir Ruela Bing Rosales, maugma dahil ini ang pinakaenot na pagkakataong nagbali ang NCF sa triathlon. Nakakatuwa because for the longest time na may triathlon dito sa Naga, finally NCF nag-participate na. And tamang-tama because ang NCF has all the ingredients to create a good triathlon team. Ang event na ini nagpapatutuo sana na ang NCF matibay sa lado kan sports asing tunay na home of the champions. Ini si Ja Micah Angeles para sa One Media TV 48 Naga Newsbreak. Mga tugang, 12 aldaw na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na ini hatod sa Indok ang Naga College Foundation Home of the Champions Leap into the Future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.